दे देंगे। हाँ? To don atum alam abang ke la non hedi, Ser Production atum video kechoji aphan mane dak album shooting anon ready bomlo. Oh, kardom Karbi Anglong alam abang ke pini abang dak Dongmukak along, main town along atum Ser Production atum non film shooting bomlo. Pachumi pensi kechenglo, abdi abang pini abang ke kepajutpo alam abang ke pini abang. Oh, la sar sar sina. Solo pini abang ke ko-an angdeng? Pini day 2 lo. Day 2 di? Day 2 lo. Pini patang ma? Pini jongsi apor, mane non le arve jangsi redo he. Pini patang aphan bor-ipo lapen prapjin pen nanglitum Ser Production along theklong dakpo. Alam abang ke di don atum alam abang ke neli la Ser Production atum film shooting vlog plam nunji pi ala he patumi sama atum abang neli ta la zonal office along apor chipidun ronglo. Si pini abang la sar men chetonglo, la la si la pini abang ke apor chipidunpo neli ta. Stop dak, anu nangphan la tomo ke shooting a-clip abang paklang ponpo. Sir, pini nana lo shooting nang? Pini, oh, dak ako Tarabasa lele chot chot hala toll gate do mate. Toll gate. Oh, toll gate along ladak lui. Lapen ke lapu patumi ken la location along mati apa namthuji hadak factory along hedi. Ako dolang la director, lapu director aphan le arju-ik nang ya. Oh, director dolo ya. Oh, director sir, alam pini konat lo sir shooting nang ke? Pini ladak dolang ke hala Dengaon hala factory along. Dolang hala. Parlong ikoi temo. Ladak lo teng ke hala toll gate along sir. Toll gate. Oh, pini ke la Longthom Mese aphi album abang pajut ko. Bahut gusi gol tangte. Patumi enlo tha ke. Si pini abang. Oh, bongta ban de alam. Oh, don atum alam abang ke lasi la sir atum nangthan elo lasi vlogs abang ke la pini la Ser Production atum ke-shooting a-vlogs nangphan paklangpo, along aprek prek a-location abang neli dun un-edet tahai, sami jongsi dun un pulote laso a-video ne kecheng menjin paklang lapo lasi non kecheng pulo tu lasi a-video abang nanglangdun phan den ta. Oh, don atum alam abang ke non shooting aphan chengbomlo yo, alam abang hopu ke practice bomlo, adung si ne damte copyright ke abang a-chance ko me dedi. Yo, gari abang ke background lo ke. Background abang ke alam abang hedi don atum, background abang ke la gari a-background si pipo, a-location abang ladak Dongmukak along. Ta gari nangle bomlang non si la niki yo. Shooting lo, gari ke shooting hala pu non practice bom alam abang ke. Nangpaklang padai. Lam bomlo yo. Yo, cameraman, director. Practice bomlo don atum. Abang ke di shooting nangkelang abang ke-ong suli jo. Yo. Lapu abang ke kekan atum abang lo, lapu abang ke sisik bomlo jo. Yo, dopik monit dopik. Apo shooting bomlo, apo ke shoot cheng bomlo alam abang ke di. Lasi alam abang ke a-video abang la mesen ji laso video release aphrang pon shooting bomlang alam abang ke. Yo. Nangkelang abang ke-ong suli jo. Nanglang bom de, shooting bompo. Don marli atum non shooting bomlo, Generation Hanse, lapen Lily Rongpharpi. Alangtum banghini si shooting lo. Langme oji album. Lapen jo. Non shooting abang pangcheng bomlo mo pen lo. Non kechok kaikai lo la last part lo labang ke. Dak ke tang pon ke. Alam abang ke di don atum non abang ke sio, kachelanglo, alam abang ke chok ma chok si ma pu, sio. Don atum alam abang ke ka-shooting do abang ke ning oi meme, sitame a-video abang edit et et lang mesen tik, sitame la ka-shooting do abang ke asa uson ahut pen kechok kechok kedokok pi mati di. Lasi lahai abang penang an shooting nangkok telo, batai thom phli angko repeat nangkok tik, alam abang ke inut le chokche ta angko inut abang chok, wala sang ya lo yo. Alam abang ke belek belek dokok telo alam. Oh, don atum alam abang ke shooting hedi, batai thom phli si repeat ra lo, problem lo alam abang ke la shooting ma lapu actor pen actress si chok pulote hala pu la side part kekan ma pachokchedet tik. Actress to garji mipi kori yo. Oh, hala Junu sir lo. Oh, actress lo. Don atum alam abang ke di, ne zoom san bodai. Zoom san pen, yo. Ne camera abang lan clean chedalo, alam abang ke. Seme ne pinan ke zoom san ya. Ne kedo abang heloving anlo. Seme ne pinan zoom san dun pensi video shoot dunlo. Alam abang ke halatum music, alangtum a music lun rot bom mate di ke copyright abang jinak alam he, lasi alam abang ne achar si shoot dunlo, achar pensi. Sonlo kali. Comment pitha, langme ma langno ma.